Apay, akastoy tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan an Nico at taga-Benguet, nga iti agdama ket adda ijay Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Ragasa Rivera family ti Barangay Villahermosa, Santa Cruz, Ilocos Sur, especially ni Maria Concepcion Rivera, kan amin akatrabahwak, from Jeffrey Ragasa. Gutierrez Rumbawa family ti Mayantok, Nampicuan, Nueva Ecija. Gutierrez Galamgam family ti Prado, Umingan, Pangasinan, from Ivy Gutierrez. De la Cruz Valdez Gatchalian family ti Muñoz West, from Marjorie de la Cruz. Ate Ana kay po Arlene Aquino ti Bedeng Daya Vigan. Cecil Almandres ti Pangasinan. Angelica Fabro, Sister Adona Apolonio, Datoni Alan Colas, Bok, Jogan, Rowan Fabro, Vincent Fabro, Gabriel Kaninang Nenet, from Aleli Liling Apolonio. Pamilyak di taenyangan Dupax del Norte, Nueva Vizcaya, isuda da Mario Domingo, Daisy Eranyo. Anak ko ada Junjun Bulco Lenlen Acosta, from Marlene Acosta ti Hong Kong. Lavaro family ti Palali Norte, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Elmer ti Croatia, Europe. Makablaawan ni Shirley from Salimar, Sabado. Kanseho kan Atanasio family ti Talang, Baggao, from Nining. Dagan family dito'y Enrile,
Matalang kan Garcia family dita San Roque, Burgos, Isabela. From Christian Dagan ti Enrile, Cagayan. Viloria Santua family ti Turod, Darapida, Ramon, Isabela. Abanilla family ti Kamalanyogan, kan Tubal, Alakapan, Cagayan. Shout out kada Hero Dimaya, Mami Emeline, Zen Calabias, Judy Ann Arevalo, kan Melanie Rombawa. Makablaawan pa ni Jessie Corcoro ti Singapore from Irene Adsuara. Kyle Dulay kan Clarissa Mangawang Dulay ti San Juan West, Aringay, La Union from Wilfredo Dulay ti Nevada. Shout out kada Jasmine Rivera kan Nelia Limon. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Nico. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin nga awan labas. May saakmat kadagiti ribo-ribo a subscribers yu iti Ferds Caballero YouTube channel. Tunggal mga gakday iti adrama, panagriknak kat adda aklaang di tapagilyan tayo. Agserserbi da ito'y aliw-liwak kan dagiti padak nga adda dito'y sabali a pagilyan. Ilingad naklaangan manang itinagan aniko, nayanak kan di makalak iti probinsya ti Benguet. Ngam iti agdama kat addaak dito'y Dubai, tanapagasatan akmat anaka abroad. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay, taam mo ka makaibati dayto iti adal kadagiti padak nga OFW nga adda iti adayo a lugar nga agsaksakripisyo. Tapno maipaayan dalaang iti nasaliwanwan a biag ti pamilyada dita Pilipinas. Baruak pa'y manang katsyak ti breadwinner ti pamilyami. Sapay ko mga rod, tamapili mat ama idrama ti pakasaritaak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi addaak pa'y laeng dita Pilipinas. Day, nakapulos ka mo't na anak ko kat di ka pa'y nagarmusar. Idayak to no opisina ng agkapinanang. Kasla, nabsugak may mat namin. Kasano anabsog ka kat nagpatpat nag-adi ka ng nangan? Okay lang, nanang. Masapa nga minita. Tado tagur ura trabaho ka nas kanalipasak. Ay, kasta aya. Wen, dakailatan ka ni tatang tagarmusar. Ay, Wen, ayan ka din ni tatang. Agdigdigo, starumwarmot ka no. Papanan na nga eh. Ay, kat mapanabot irwar tay sang kabasit a pensyon na anak ko. Ay, Wen, kaya man niya. Ibagayo ta sana kumpormi man ng tigat-gatangan na. Siyakton taggatang kadagiti masapsapul tayo dito'y balay. Bayam ka day, tagatangan na no anya ti kayat na. Amo mo ti tatang mon. Mabain asi ka akanayon ti aggastos dito'y balay. Man ano kumaya, nanang. Obligasyon ko day ta. Isabay bayandak ka dilaeng. Isang oras nga agtrabaho ak para kada kayo. Ay, naalawin. Ibagak to day taken ni tatang mo, anak ko. Sige nga rin, nanang. Inakon, tapno masapa mo't amarugyak dagiti trabaho kaya opisina. Apay, napandang opisinan jay anak mo, pakay. Wen, basa pa ka no, taado ti arabidan na iji opisina da. Kastaya, nagarmusal ka day? Saan? Agkapintula ka no, iji opisina da. Ay, sus, pirmi mo't agagat ni Nikaw. Malamangan tangarudan tapno makarwarak matan. Imbagak amapan mo alaan tay pensyon mo. Kunana asaan ka no akong purmi manaon ting kagat-gatangan. Iso ka nun ti makaamong aggatang para dito'y balay. Una yan. Iso manan.
kanayon laengan. Ay kati sumot ti kunana. Bayam latan no ada kayat mo agatangan. Sige igatangam latan. Di mo lipatan ti gumatang iti agas mau. Wan, isulang arod da itang tigatangag. Nasaya at malangarod agar mo sartan. Tapno marugyak mo tandag iti trabahok dito'y balay. Narabian ka ba't asimang pat, anak ko? Inlepas ko ngamin dagiti kasapulan na report para inton bigat nanang. Apena ka rin kayo pala eh. Kalkalpas ko ngamin akinupin dagiti linabaak itay, anak ko. Kakaisuna na magaanda amin. Ay sos, nagaduman siguro ti linabaan nyo. Nagbannog kayo man Ay saan? Para manumutlaangan nga iti kawas tayo alabaak. Panag ko na, may mayat sa nagpalaba tayo langan nanang. Tapno di pa isa pampanunutin nyo. Ay na, kailalati itangdan mo anak ko. Kabaalak pa'y mutlaang. Ngam saan nga rod amabali na kanayon ang mapannog kayo. Ti nasayaat, kasaritak ni Insan Lina. Isulangin talangin tayo akadwa tayo diti balay. Tapno di kay marigatan kadagiti trabaho dito eh. Katno adabot pamilya di kasinsin mo, mayat nga rod maat. Oreg, stay out nanang. Agawid mo't lang iti malam, kalpasan dagiti trabaho na. Sikaman anak ko. Padasam bareng mayat di kasinsin mo. Nakapashare ka mo't, Nico. Ada ngamin gagarak ka Insan Lina. Anya day ta insan? Amang ano kaya't mo si kalangin talag akad kadwa medyo balay. Kaasi ngamin ni nanang, naisupay amin taglaba, kaskada komporme at trabaho iti balay. Ore agawid kamot lang iti malam kalpasan ti trabaho. Sa bagay, awan mo't kit iti trabaho kita. Sige kaasi mo't ngagpaiso ni Ikit. Bakuton, narigat mo trabaho na amin iti balayo. Alaman nga rod Insan, imbis nga agalak pa lang iti sa bali. Si kalatan, tapno awan ti sabsabali. Amumutan ti trabaho iti balay. Wan, sige nga rod kasinsin. Mangrugiak nga rodan inton bigat. Di kagdanag tasyak ti makaamon iti balayo. Sige Insan, agyamanak. Ibagak nga rod kadananang kantatang amanipod ita. Si kantikad kadwada iti balay, no addaak iti trabaho. Bakit kan lakayan datatang kananang ko manang? Iso asya kon ti agserserbi a breadwinner. Adamot sang kabastit a pensyon ni tatang. Ngam saan nga umdas a para kadakwada. Iso ano mabalin, jak kayat ida paggastusan nang runa kadagiti kasapulan iji balay mi. Makitkitak a medyo marigatan matanina nga agtrabaho iji balay. Iso na panunot ko nga alaan ti may sa akasinsin ko nga iso ti agbalin akatulungan mi ije balay. Madanaganak ngamin manang, taamkak nga mga no anyakit di ti mapasamak iti inak no kanayon amabannog kadagiti obra iti uneg ti balay.
Kamusta mo ti kaada ni kasinsin Lina diti balay? Ay na, awan makunak ka ni Lina anak ko. Nagagaot ka napaspas nga trabaho. Di akon ibagbaga ti aramiden na, ta kabisado na ang dagiti trabaho dito. Ay dandani dinak pa'y pagguna yun, tulungak latamot Naimbaglaan tayo manugot nanang. Eta, saan kayo na mabannog? Awanan ti pampanunutan nyo at trabaho diti balay. Ulti magluto, adan mga ramid. Wen anak ko, ibagaklaang noon niya ti iluto na. Isagana na, talutun na sakbay nga agawid iti malam. Nasayat nga rin no kasta nanang. Naimbag nga ron ta pinalubusan mo ti asawa na. Imbaga na ngamin kano nga agawid tunggal malpas na ti trabaho na ditoy. Iso pinalubusan na. Sa bagay, awan mo't unay ti matrabaho diti balay nanang. Ken saan mo't nginal daw aglaban insan. Jay agluto ay ti kaninyo, ken kanin tayo iti malam ti kanayon nga obraan na. Wen anak ko, iso asikan ti makambo iti kasinsin mo. Nasingput, awan ti makunakken kwa na. Di kayak danag nanang. Saan niya agrabyado ni insan Lina iti ipasweldo ken kwa na. Ayan ni Uncle, nakasaganan di meriendayo. Anda di talikod. Bayam ta ubay tulak ta. Ala, umay kanta ag merienda ta pa isakbay nga ituloy mo di lablabaam. Ay, sige auntie, agyaman nak. Sa bagay, dandaniak mo ton malpas. Agluto akton iti pangaldawan. Ay katagin anakabot abalasang ko. Pagdadarundunan mo ton ti trabahom. Saan mo ta nadagsan, auntie? May mayatap no daras malpas ti trabaho. Ay, sa bagay, nasapsapa ka makaawid no kwa. Orayat latamot ati oras ti panag-aawid, auntie. Kababain mo't ka ni insan Nico no pumanawak adagos. No okay laang balasang ko. No awan obra mo, di agawid kan. Tapno umasi ka asumot di trabaho, may di balayaw. Wan auntie, agyamanak nga ron. Nanang, tatang, ada ko may bagak kada kayo. Anya day ta anak ko. Pasensya kayo no jak imbagbaga adagos. Ang nag-applyak iti trabaho iti Dubai. Kat napagasatan akmat. Isong ag-flight ako ni Timabiit. Ha? Anya? Ag-abroad ka, anak ko. Apay nga italaang nga imbagam kada kami. Kaya't kayo ngamin na sorpresahan tatang, nanang. Lukas ta, mapankan iti mabiit. Wan nanang, di kayak danag. Kinasarita ko ninsan Lina. Isunti makaamo kada kayo. Isutagatang kadagiti masapsapol dito'y balay. Ipatulod ko kuha na ti para gastos dito'y. Ti kwartayo, kanti sweldo na. Ay na, kala at sabot na ito'y anak ko. Ngaron di kampay nakapagsagana mo't apulaos. Panawan na kami mo't gaya man anak ko. May mayat ti kastoy nanang, tatang. Siniguradok pa'y ngamin ang maalak, sakbay nga imbagak kada kayo. Maala, day tati kayat mo. Sige anak ko, katagsing-singpot ka iti papanam apagilyan. Kanaganat ka kanayo, Nico. Wan tatang, nanang, katoreda kayo mat. Di yu baybayan ti salon at yo. At dani insan Lina apang ibagaan nyo iti masapol yo. Ison ti makaamo kada kayo. Aywan anak ko, nasingpot-pot ni Lina. Sigurado adi na kami baybay anday jay. Kan maysa,
Amok ang mapagpiaran a tao ti kasinsin mo. Insan Lina, kumusta kayo dita? Nasaya at ba't kasinsin? Awan pagdanagam ka daanti kan angkel. Naalam ka din jimpawit ko. Naimbag nga ro tayo mawag ka. Kadamagag no apay ang nagdakkel ti impatulod mo a kwarta. Sobra-sobra mo't ngam iti sigod. Talaga sinubraak, taamok nga agkasangay ka. Para kan ka di sobra, tapno adda pagsagana minton kasangay mo. Anya? Ay na, agyaman ako na Niko. Yak ekspektaran amang tad kay ti pagsaganak. Sapay sa anak anaruam agsagsagana tunggal kasangay ko. Di iruwam mo itan, taikan ka tunggal agkasangay ka. Basta gatangin pamin ni nakasapulan di tabalay. Itid mo mo't nanti kwarta dananang kantatang. Kadyay sobra, kukuam to aminan. Agyaman na nga doon na insan. Wan, inton bigat matlaan. Gatangag ton amin nakasapulan ditoy. Itad kunton inton madamdama ti kwarta daan ti kan angkel. Agyaman na nga rod insan. Ano samuan? Si kalaang tinamnamag amang kita kadatatang kananang. Di kagdanag, tanod ka sa pulam, ibagamlaan kanyak. Taitad ko adagos, basta lakit di kabailak. Itikadakon dito'y balasiw taaw manang Emmy, inaramid ko ti amin nga amok a pamuspusan, ama kaay-ayo ka ni kasinsin ko Alina, ta isukat nga rod tinangitalkak kadagiti dadakkel ko. Diyak ngamin kayat ama baybay anda, taagpada da nga agsalugan ti pigsana. No saan la kumaan na pintas tinagaplayak at trabaho dito'y balasiw taaw, diyak kumakayat ti umadayo, tapno kanayon lata kaden na ken maasikasok dagiti dadakkel ko. Manipod idadakon ditoy, nilina akasinsin ko ti pangipatpatuludak iti kwarta nga agpaay kadananang kentatang. Karamanen ti sweldo na. Ison ti makakaammo nga aggatang para iti kasapulan da iti balay mi. Agraman ti sagot ko para iti pamilyana. Kunak no babaan iti kastangar aramidek, ad-ad dapay asayaaten na ti panangasikaso na kadagiti dadakkel ko. Ket jak pulos impagarop, adumteng ti may sa abanag, adjak namnamaan. Linabalasang kao, san ka di pa yan nagipatulod iti kwarta ni Nikaw? Awan mo't iso amin nandito'y balay. Saan pa'y nga rod, angkel? Mas dawak mat kan kwa na Iso apasensya kayo no awan ti magatang ko para iti kasapulan nyo.
Tadipay mo't nagipatulod ni Nico. Kastaya, ang mga numa kumikumlaong iso kasta. Sana balay, ta adamot day basit a pensyon ka. Ang maigatang kadagiti kasapulan dito'y balay. Wan, Uncle, isupay lang ti usarin nyo. Makamu kayo pay lang nga agatang Ta, busy akmat ngamin ita. Amangan numanong aldaw sa anak ang makaumay dito'y balayo. Sige, abalasan ko. Kapailan mimot ka niikit mo dagiti trabaho ditaw. Di na kami pagdanagan. Kababain mo't no sigilat tati pa nagtrabahom ditaw. Nga oray saan mo't gaya mo nga gipaw-paw iti kwarta ni Nikaw. Mano nga aldawon asaan nga imimay dito'y ni Lina, lakay. Makumikom nga ta. Damag kaw apat patarimaan dan sa kanumat siya balay da. Kastaya, iso siguro asaanan nga imimay. Ay, anya nga taya tinapasama ka ni Nico. Nakalipat sa mutan. Mas dawak mo't nga raw. Kalat mo't asahanan ang nagipatpatulod iti kwarta, sigun ka ni Lina. Naimpaglaangan abakay, adda disang kabasit a pensyon ko. Isun at yan anay ta apagbiag ta. Anyapay nga rod nga ay lakay. Ya mga makumikom laang iti trabaho na ni Nico, iso akas jay. Nga taa, iso nga orayan ta, no kaano ang makalagay. Nalasi ka nga rodon ti magluto iti kanunta, taindak mo't labaan dagiti kawusta. Narigat ti maurnungan. Sige, sakon ti makaamong nga agluto. Sigurado maklat na nanang gantatang. Tadyak impakpaka mong agbakasyonak. Kaya't kung amin ida sorpresaan. Pudno ngay mawagak ni insan Lina edi kalman. Ngam awan na pulos ti dinakdakamat ko may papaniti pa nagbakasyon ko. Iso asigurado adi na mo't namnaman ti pa nagawid ko. Ay na, magkagaranak mo't na makaawid. Ta sipod na kaabrodak. Italang agbakasyonak. Sa bagay, awan mo't kit di ti pagdanagak. Taada ni insan Lina ang mga asikaso kung mangkit-kita kadatatang kananang. Naimbaglang taada na di akasinsin ko. Isa tunggalan na kasapulan na. Diyak mo't pagkadkadan. Tanakaan-anos mo't kadatatang kananang. Flight ko ninton bigat. Manulagan ni oras. At daakton ije Pilipinas.
Ang kawan tagaw-gawan dagito'y linabaan. Tapno mamagaan pa itan Nagmayat ti init na bakay. Wala kay, malmalpas na lang arudon. Di ka kadiagang Nanay! ganat. Tatang! Ha? Ah, Ni ko anak ko, si kakadigang paiso dayta. siya nga ron, nanang. Tatang. Ay na, ay, Naimagmanta na kaawit ka, anak ko. Kalaat mat na ito nga isasangpot mo. uwan nga road. Kaya't kayo nga ron asorpesahan. Iso adyak impakpakam mo kanili nang agbakasyonak. Tapno saan niyo matamamuan? Ha? Oh, apay. Ayan ni Lina. Apay ada kayo taglablaba. Ay, anak ko. Ay, Nabayagan, asaan nga imimay dito inilina, anak ko. Ha? Manipod idi saan ka kanon nga agipat patulod iti kwarta, kunana. anya? Sa anak nga gipat patulod iti kwarta kung nayo, nanang? Ni, kat na sa anak pa pimalya na gipatulod. Regular nga gipat patuludak kinili na iti kwartayo, nanang, tatang. Ha? Anya? Kat no ko na namuta na bayag ka nun asaan, anak ko? Ha? Kasano kayo lang arodan, tatang, nanang? Iyan anay min ajay isang kabasit a pensyon ni tatang mo a pagbibiyag me, anak ko. Oh, tiyawanan ba ng babae? Sa dino tayan na. Oh, kwa anak, aday ti balayda Tagpatpatarimaan da kano iti balayda. Iswasaanan nga umay dito Ha? Nangipanan na nga rodan dagiti kwartang impatpatulad ko kunkwana. Iso ti pagpatpatarimaan na iti balayda? Naglaingan? Anya ti aramida, anak ko. Mapanak iti balayda, nanang. Isumot lagayam ang magagaranak nga agawid. Tagayam, kastuyan ti kasasadya ang madanunak ditoy. Kakaasi kayo? Idinto ta imasin na agas-gastusan ti kwarta nga agpaay kung makada kayo. Agalwat kanyak da dya babae. Agparbang ka kumala ang anak ko. Pagsaritaan nyo anasaya at ti amin. Nagsaya atan tapapapintasam gayam ti balayo, Lina. Ha? Nico? Adda ka? When? Adak. Apay nga anak lahat ka nakakita kanya. Gapo tadi mo namnamain nga agawid ak. Kasinsin. Jay... Apay naaramid mo ti kastoy. Nakakaasi dagiti dadakkel ko iti namayam. Nabayag kaya mo na busbus-busum ti kwarta para kumakadakwada? Napanan ti konsensyam, Lina. Saan ka di pa nga umdas dagiti na ipapaay kukan ka kaniti pamilyam? Pakawanan nak ni ko. Inaramid mo nakakaasi dagiti naganak ko. Kunak no mapagpiaran ka saan mo't gayam. Saanan ang maulit ni ko? Pakawanan nak. Isublim ti amin na kwarta ngayong patulod kukan ka. Tano saan? Idarom ka. Ha? Saan kasinsin? Di nakidarom. Pangasim. Di kaagdanag. Isublik ti kwartam. Basta din ako maidardarom. Siguradum lang. Tano saan? Lipatek nga agkabagyan ta. Talaga palungsot kay ti pagbaludan no di mo isubli ti kwarta nga inagom mo.
Napalaos ti buteng kanda nagtikasinsin ko, apaman nga impangtak nga idarum ko, manang Emmy. Jakon ammo no anya ti inararamid na, ngam na isubli na ti si bubukal agatad, akinwentak, sipod iti petsa ana ibaga kanyak dagiti dadakkel ko, anang rugi adyak kanu nagipatulod. Nakakaasiak anang tup-tuppel iti bagik, tapno jak lama pagaramidan iti dakes ti kasinsin ko iti daydi akanito manang. Agasem, nakakaasi ti langadananang kentatang ko anasang petak iti daydi a panagbakasyon ko. Tasabali metten ti agnumnumar iti amin a nagbambanugak iti panagtrabaho iti ballasiw taaw. Manipod na isublin ni Lina akasinsin ko ti kwarta nga impatpatulod ko, saan metten a nagpakpakita pay kada kami. Kalpasan a nakasarakak iti sabali a nangitalkak kadagiti dadakkel ko, nagsubliak dito'y ballasiw taaw manang, tamasapol a leppaset ti kontratak. Nupay kasta, kanayon ang mga laak iti bakasyon ko, tapno makaawidak, kat makumustak ti kasasaad dagiti dadakkel ko. Jak ngaminan kayat a maulit ti napasamak, kang runaan na, jak kayat asabali ti agnumar iti pagbambanugak, analpas kon nga ingkari nga agpaay kadagiti naganak kanyak. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Nico. Nico, pagayam ko, anyan anagkas ang tinapasamak. Mariknak tinariknam, idikonam, anasang putam dagiti dadakkel mo a nakakaasi iti panagbakasyon mo. Dayawon ka paiket di tanagparbeng ka pagayam ko. Tano sabali lang ata, amang ano anyan tinaaramid da iti tao, amalaksid anang loko kan ka, pinagbalin na pa'y nakakaasi dagiti ipatpatag mo unay adadakkel mo. Diyak ibagbaga nga amin, ngem nagalas a panunutan. Ano asino pa'y ti kadaraam, anam na maem nga isukuma ti mangisakit kan ka, isu pa'y gayam ti mangloko ken mga lilaw kan ka. No pa'y kasta, maragsakan akmutlatta, tanakunam iti maudi apaset ti surat mo, anakasarak ka iti sabali, ngem mapagtalkam ang mga sikaso kadagiti dadakkel mo, kabayatan ti kaaddam di taballasiw taaw. Ti apo anamarso ako matikanayon amang tarabay ken ka, kastamutten kadagiti dadakkel mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Ligay kan ragsa, Isu